Emang dasar anak bujang. Perkara wadon cepet banget. Biarin aja nih, ntar gue kerjain nih bocah nih, suruh nganterin dagangan mal gua. Mampus lo. Tutup. Perkara baru nih. Bener-bener nih si Junes, bocah. Lama banget jalannya ya. Kayak pengantin Solo. Gue mau heran, duluan gue nyampe sini. Tadi gue jalan dari rumah ke pos. Dari pos ke rumah. Dari rumah kemari. Kagak nyampe-nyampe. Heran gue sama tuh bocah. Malah gue pengen ngopi pakai tutup segala lagi nih warung. Biasanya buka 24 jam. Heran gue mah. Ada apaan sih nih hari sekarang? Lagi sial banget gue kayaknya ini. Ini dulu dah, berangkat geri bentar. Bener-bener dah nih si Junes, heran bocahnya lama banget. Mana sih tuh bocah makan tanaman begini gua. Assalamualaikum orang susah. Waalaikumsalam udah korporat. Duduk ya. Duduk situ. Udah lama nih. Lama apaan? Udah lama lu gilanya. Sialan lu. Lu no gila lu. Apa sih? OTW dari mana sih lu? Dari Senin lu ya OTW lu ya? Kali. Ngapa sih marah-marah aja datang bulan lu? Ah, bisa aja lu popok lansia lu. Pesen kopi dulu di situ tuh. Biar kalem kita berdua lu. Buta kali lu ya? Tutup begitu. Ono kan buka ono warung ono. Ada babe ono. Lah iya ya. Kagak itu ambil galon doang babe. Lu gila lu. Lah iya itu ya. Pergi dia. Bawa galon. Lu udah beli kopi di mana kek? Lu aja sono yang beli. Ya ngelawan gua. Biarin aja nggak kasih tentang Dewi lu. Yeah. Jangan gitu bang. Ya kasih tau gua. Udah yuk, beneran. buruan, buruan. Hah? Buruan naik. Udah. Cuma beli kopi. Beli kopi. Duitnya mana? Pakai duit lu, gua narik, naik doang. Pengangguran lu susah. Kayak duit gua lagi, heran banget gua. Udah gua beli kopi ya. Tunggu lu. Duduk. Apa lu? Duduk. Apa sih? Anterin gua dah kalian deh. Anterin gua kalian. Anterin. Iya. Dah, ini mah bohongin gua lu ya. Enggak, udah. Lu bohongin gua lu. Kagak. Ya, lu sih bisa banget. Kagak, udah anterin gua. Ada perkara wadon lu. Gimana anterin dulu Itu masalahnya? apaan? Ini dagangan mak gua. Apa jadi mak lu? Ini wadonnya mak lu. Iya, orang mak gua. Habis lu. Kadang gue heran sama Pecok. Dikasih yang mantep, ditolak. Dikasih yang cakep, ditolak. Ngapa maunya sama yang kagak dikenal sih? Udah tahu dari dulu, malah demen banget sama dia. Nggak kalah botoh lagi sama Dewi. Sama itu dah 11-12. Yang belagu sih orang. Kasih hati minta ampela. Tapi kalau dipikir-pikir baik juga malah ya. Bayarin gue makan. Sayang, Hah? Alah, kok ada kamu sayang? Hah? Kamu ngapain di sini? Aku tadi itu nganterin temennya Pecok. Cewek ya? Enggak, cowok. Cowok bukan cewek kok. Temennya Pecok. Curigaan banget. Ini motor siapa? Motornya ayah. Motor kamu nggak kamu ambil? Enggak, nanti aja. Udah yuk. Mau ke sana nggak dianterin? Udah iya. Iya. Sini aku yang bawa, Oh masa iya, kamu yang bawa. bawa? Benar, benar, benar. Keplak orang aku ntar. Ah, Let's go. oke. Deh. Kemana sih Baron lama amat nganterin sekalian madang doang. Bocah genjreng kali ya? Gue pengen chat si Yayang Dedem ini. Bodo amat ah, gue chat aja dah. Gue biar dia tahu nih si Baron. Gue juga bisa anjing. Chat cewek mah. Ah, gue chat aja dah. Pak, agak cepet dikit ya. Halo, Dew. Tahu nggak, anjir, bedanya kamu sama kamu sama burung anjay. Yang mantep nih. 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat, harap dibalas. Baby. Lu siapa lagi sih nih? Bang Pecok. Iya bang, emangnya apa ya bang? Ya Allah dibales. Kalau burung itu punya sarang. Astagfirullahaladzim, salah mulu gue ngetik dah. Burung itu punya sarang. Kalau kamu punya aku sayang. Ya Allah Rowe. Ancur rancak bando. Ya Allah sayang, sayang. Belum mantep ini. Jangan gua cat mantep ini ya, salah. Mungkin dah. Abang Pecok bisa aja. Masya Allah, Abang Pecok bisa, yang paling bisa, Abang Pecok mah. Iyalah, iyalah bisa. Tapi Dewi bisa nggak? Anyas. Ya Allah, mantep banget. Ini Allah, sayang. Masya Allah, marilah balas lagi lah bro. Gila ngaco. Buset, cepet banget emang. Bebek gue udah cinta nih kalau begini nih. Iya. Maksudnya bang, abang mau punya maksud apa? Pengen ngajak jalan gue mah. Iya, maksudnya bisa nggak jalan sama? Iya, Allah salah mulu. Bisa nggak jalan sama abang nih? Aduh, pada yang gua dah. Hancur. Dewi lagi banyak tugas ngampus bang. Dewi harus cari rumusan masalah buat penulisan skripsi. Teramat kaki gue ya. Dewi lagi banyak tugas kampus bang. Dewi harus cari rumusan masalah buat penulisan skripsi. Hah? Masalah kok dirumusin ya? Masalah kan diselesain. Coba. Dewi, nih gue mau bijak nih. Kalau ada masalah, diselesain sayang. Diselesain. Bukan dirumusin sayang. Ya Allah. Oh iya, kuliah itu cari ilmu, bukan cari masalah Dewi. Kurang ketemu orang bijak ini dia. Aduh, Dewi, Dewi, emang harus sama gua ini dia. Weh, gila, pasangan racing datang. Gokil, gokil. Dari malam kemana ini? Tadi. Sakit, sakit, sakit. Gila, gila, gila. Pesen lah. Pacaran doang aku mesen mah percuma, bro. Gimana tadi? Hah? Madang apa malah? Enak kali madang, gila. Perut kosong jadi penuh. Iya. Aduh. Mala. Bocah polos banget lak-lakannya. Siapa tuh Mala? Tadi katanya habis nganterin temennya Pecok. Cowok. Sabar dulu dong sayang, aku bisa jelasin. Hei, hei, Speak. Enggak. Aku gak mau dengar pembelaan kamu. Dasar buaya. Bareng mah setia dia. Oh, buaya mah gak setia. Gimana sih? Diem lo. Gue cukur habis rambut lu nanti. Set. Lagi garam amat apa lu? Ya. Apa sih? Ah, apaan? Tanggung jawab lu. Iya, emang ya ewet gini doang. Slow gara-gara lu nih gua berantem nih. Iya. Ah, lu bocah beginian ini. Waduh, lu. Iya. Cika, let me tell you something about Mala. Jangan gaya. Iya, memang Jangan begitu, gaya. Yang benar, yang bahasa benar, Inggris. yang benar, ah. Jadi si Mala suka sama gue dari kecil. Beneran, kalau dikasih tahunya lu. Tadi dia nyamperin gue mau ngajak gue madang, gue kagak mau. Jadinya gue suruh dia. Soalnya gue kayak disgusting with herself gitu, jadi ya udah lah ya. Terus terusin. Buntung, buntung. Tangan buntung. Iya lah, cewek beginian doang, cewek recing. Emang bener sayang. Ya bener lah. Lagian kan aku nggak mungkin mengkhianati apa yang kita bina selama ini. Warga kali yang dibina. Ngapa? Iya, lagi salah banget aja. Nggak ngerti lagi pacaran. Ya, kamu gak tahu sih. Maaf ya sayang, aku salah paham. Aku tahu kok kamu cuma nggak mau kehilangan aku. Ya Allah. Cika, lagi di siapa sih mau ngambil dari lu? Nggak ada yang mau, lu doang. Lu juga yang pengen cium-cium dia nggak ada lagi. Lagian udahlah, ini aja nih, bantuin gue yuk, Ron. Gue besok mau anuan soalnya. Si Dewi, dia disuruh cari masalah sama dosen gurunya. Gue mah heran kenapa kuliah jadi nyari begituan ya. Lah, kuliah nyari masalah. Kuliah kan nyari ilmu. Gimana sih lu? Nah bang, makanya itu. Gua pengen ada inisiatif, pengen bantuin masanya Dewi. Kalau nggak salah kemarin si gue dapet info dari agen sembako, katanya dia di anuan kampusnya di Depok. Lah, bang, apa jadi agen sembako sih? Biasa juga agen mata-mata, intelek begitu. Ah, Le Ucok dibawa-bawa. Lah bang, emang gue tau dari Le Ucok. Le Ucok ngasih tahu gua kemarinan, katanya dia di Depok. Udah, ayo temenin gua besok ya. Lu mau nggak? Berhubung gua temen yang baik, ayo dah, besok gua temenin. Benar. Iya, buat lu mah apa yang kagak. Iya. Tapi ingat, gak boleh genit-genit sama cewek kampus. Cika, gua kasih tahu. Dia kagak nyetel sama cewek kampus, dia demen sama cewek recing kayak lu, tahu nggak? Nggak nyetel, nggak keren. Ngomong aja lu. Sini, ngobrol dah lu. Kamu jangan marah-marah gitu ah. Iya. Tadi marahin Gali sama Ratna lu. Siapa tuh Gali dan Ratna? Calon anak-anak kita. Ampun, gua mah sama lu berdua.